Үтүө күнүнэн Матрена Васильевна Петрова аатынан Таастаах оскуолатын коллективын туһунан билиһиннэриэхпин баҕарабын. Директорынан быйыл биһиэхэ иккис сылын үлэлии сылдьар Горохов Егор Николаевич диэн Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна. Мин иитэр, үөрэтэр үлэҕэ солбуйааччы Аргунова Туйаара Марковна диэммин. Биэс оскуолабытыгар барыта быйылгы үөрэх дьылыгар 42 оҕо үөрэнэр, 17 педкадрдаахпыт, 29 уопсай үлэһиттээхпит. Оҕолорбут 61 ыалай качествоҕа үөрэнэ олороллор. Араас олимпиадаларга, күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кытталлар. Оскуолабыт сүрүн киэн туттуута диэн оттон оҕолорбут биһиэхэ «Рисуем все» диэн проегынан «Искусство без границ» диэн авторскай программанан сүрдээх күүстээхтик үлэлии олоробут. Быйылгы сылга управление начальнигын бригааһынан биир школабыт бу ИЗО эбии үөрэхтээһиҥҥэ ИЗОннан, уруһуйунан экспериментальнай школа буолбута. 2017 сылтан саҕаламмыта дьиҥинэн. Онтон оҕолорбут сөбүлээннэр, бу уруһуй диэри оҕолор үөрэххэ билиилэрэ, үөрэххэ баҕалара күүһүрэр диэн бэйэбит кэтээн көрүүбүтүнэн 2019 сылтан бу программабытын саҥардан эбии саҥа уруһуй технологияларын киллэрэн эбии үөрэхтээһиҥҥэ бу программаны үлэлии сылдьабыт. Биология, экология өттүгэр конкурстарга кытталлар, экспедицияларга сылдьаллар, айылҕаны кэтээн көрөллөр. Таастаах нэһилиэгэ наһаа элбэх көтөрдөөх сүүрэрдээх, бии эбэбитигэр кустаабаппыт. Онно кэлэн олорор, ууһуур кустары, көтөрдөрү сааһыыр күһүн манна кэлэн мустар көтөрдөрү үөрэтэллэр. Айылҕаны кэтээн көрүүгэ биология учуутала, опыттаах учууталбыт Винокурова Валентина Валерьевна халайан илдьэ сылдьар. Онтон уруһуйбутун эдэр специалистпыт Аргунова Екатерина Григорьевна халайан илдьэ сылдьар. Ону таһынан биһиги оскуолабытыгар быйыл күһүҥҥэттэн «Точка роста» программанан программа үлэҕэ киирдэ. Ол курдук оҕолор биология, химия, физика, информатика уруоктарыгар араас лабораторнай үлэни оҥороннор бу үөрэххэ билиилэрэ хаҥыыр, практическай опыттара өссө элбээтэ. Так, ону таһынан оскуолабытыгар остолобуойдаахпыт. Бу остолобуойбутугар биһиэхэ Аргунова Христина Николаевна үлэлиир. Оҕолорбут дьиэтээҕи аһынан аһыыллар диэххэ наада. Олус минньигэс, кэлбит ыалдьыттар бары бу биһи остолобуойбут минньигэс астааҕын, дэлэй астааҕын наһаа сөҕөн-махтайан бараллар. Ол иһин оҕолорбут биһиэхэ тото хана аһыыллар. Күнүс начальник кылаас оҕолоро икки аҥаар чааска дылы үөрэнэллэр. Улахан оҕолорбут иккигэ дылы үөрэнэн бараннар, эбиэттии бараллар. Онтон үс чаастан дьэ эбии дьарыктарыгар, эбии спортивнай күрэхтэригэр дьарыктана кэлэллэр. Бу биһиги информатика кабинетыгар кэлэн турабыт. Бу информатика кабинетын эдэр кэскиллээх учууталбыт Аргунов Ньургун Гаврильевич үөрэтэр. Кини бу бэйэтэ бэйэтин баҕатынан уонна бэйэтин дизайнынан оҥорбут краскалаабыт кабинетыгар киирэн турабыт. Манна оҕолор информатика кабинетыгар уонна эппитим курдук «Точка роста» диэн программанан манна үлэлииллэр, манна үөрэнэллэр.